Bismillahir Rahmanir Rahim. Ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Añí Muhammad Sharif. Aijja buidbar, 1 tarík Jun 2022. Aijjar hóboror surhí. Rohingya genocide book nelaibór military councilor manai. ICJ toiyari Rohingya Ukraine genocider bisar. Arkan State or perecani military zulum. UNHCR toiyari Rohingyar fuaindor elómor hefazot nizor decót dibor hálot. Europe Unionor pabonti Russia telor hálot. Nepalor plane accidentor dazen maincór moutor hálot. Aijjar hóboror kúlasa. Myanmar Arkan State or bútore Rohingyar genocide goijjé dé mamla loiyóre duniyai sóiyi torika loi zani faribólla buli British or lawyer Rowan Lee Myanmar Rohingya Genocide Identity, History and Hate Speech buli hoiyóre nam diyóre boi uggwá nelai dé ibáre Bormar bútore license loiyóre kanuni besibólla sail dé híyanot military councilor torfóttun moddima dara 17 dé 18 loiyóre kanunor hélaf bara zulumor buli hoi boi ibáre besito no dibólla mana goijjé dé asé. Boi ibáre honókiyóye beser ar lodde óile kanunor hélaf bara gorédde óile ítarare kanunir torof loiyóre sáza di zaiyum buliyó military councilor torfóttun dómki ókkol diyé buliyó Ulwan Sapir torfóttun hoiyé dé asé. Rohingya hóde ibá hon koum, Rohingyare keéngorí genocide goijjé ar Rohingya hondilla gorína genocide boni aiccé ar Rohingya ókkolor adot kásot hondilla hín sáf gorí diyé boi ibár modde lekí dé híyan zana giyé. Yián óiye dé BBC report. ICJ torfóttun duiyán genocider mamlar uore sóiyi torika loiyóre bisar gorí dibólla buli International Court of Justice or hañsé Ukraine dé Bormar mamlare hól gorí zaibólla buli aros goijjé. 1 lombor modde Borma, 2 lomborot Russiaye Ukraine or uore dé Bormaye Rohingyar uore genocide goijjé dé 2017 modde mari dóriná 7 lakor uore foijjonto Rohingya ókkolottún nizor decóre sári Arkan zagar modde refugee boniná házaror uore foijjonto Rohingya ókkolore mari dóri fura di rape gorí mari félaiye dé asé, becá becí gór duaró fura di félaiye. Aró fúañtiyóna Russiaye Ukraine or uore hámla goijjé dé yíano genocide buliyó hoiyé. Muúmikká diniyan mamlare sóiyi torika loi duniyar torfóttun diyan diyana no forai bisar gorí saibólla buli ICJ r hañsé aros goijjé. Yián óiye dé Asia report. Myanmar Arkan State or bútore kessú cóor ókkolor bútore becá becí military councilor azad dé checkpoint dé camp ókkol bañdé dé héndilla becá becí asé dé híyanor fúañtiyóna manúic ókkol ham horos gorí hádi ítarar torfóttun rasta gáñçar modde becá becí military council e bon gorí rakíyóna zulum dé marfit dé híyanor uore becá becí manúic ókkolor torfóttun perecani lager buliyó hoiyé dé asé. Arkanor bútore asé dé Rakhine Army e hóde íbar loiyóna muúmikká military council loi larái hálot foida óibo buliyó e sáidor torfóttun hoiyé dé asé. Arkanor bútore military council e fara ókkolor modde zaiyóna manúic ókkolore talac gorér ar camp ókkol bañdíyóna fulic ókkole military ókkole zulum ókkol gorér dé híyanor uore faijja maincé bordac gorí no fare buliyó Liton cóoror faijja maincé hoiyé dé asé. Muúmikká Arkanor hálot becá becí hóraf óibo dé híyanor fúañtiyóna hána finare duk faibo dé héndilla hálotot dehá zar buliyó hoiyé. Yián óiye dé VOA report. Bangladec Cox's Bazar toitta kemot fori asé dé Rohingyar fuain dé becá becí elómoré talac goré dé híyanor fúañtiyóna elóm muúmikká lagator modé hásil gorí fare dé óile Rohingyar fuain dé becá becí dhoktor ókkol boniyóna Rohingya ókkolor muúmor zindigiré torki gorí kamiyabit foóñsi faribó buliyó UNHCR or torfóttun hoiyé dé asé. Rohingyar fuain dólla muúmikká Bangladecór modé kúlasa gorí elómoré hásil gorí faribólla kucícot tákibo buliyó hoiyé dé asé. UNHCR or zimmadar Mistar Filippo Grandi Longir torfóttun 5 dinolla Bangladecót sófor goijjé dé íbar mazé Rohingyar hálotoré dekíyone perecani gorí muúmikká Rohingyalla bóli zoldi nizor decór mazé wafes di faribólla Bangladecór hókumote becá-becí bála torika loi Rohingyalla ham gorí aiyér bóliyo UNHCR torfóttun hoiyé dé asé. Rohingya saidottún UNDP de UNHCR muúmikká cámil tákiyone Rohingyar uore héfazoti entezam loi decót di faribólla kucíc gorí zaibou bóliyo hoiyé. Yián óiye dé UNHCR riport. Fransor janalist ekzon Raciyar bom hámlar zoriya Yukrainot zohóm loiyóne mara giyé bóliyo Fransor president Macronor torfóttun perecani gorí hoiyé dé asé. Mara háiye dé íbar nam óiye dé Imhoff, 32 bosór, ar íbaye BFM TV mazé 6 bosór foijjonto cameraman hísafe zimma loiyóne ham gorí accíl bóliyo hoiyé. Europe Unionor Councilor President Mister Charlesor torfóttun muúmikká 27 dece miliyóne Raciyar torfóttun tel nokinibó bóli hoiyóne Yukrainor uore de hámla goijjé dé mamela loi hotá hoiyé dé asé. Muúmikká Raciyar Foreign Minister Lavrov aiyér dé thaimor mazé Saudi Arabor mazé sófor goríyone muúmikká duní decór uore taallukot rakí ham gorí zaibou hoódde híyano zana giyé. Yurope de Yukrainor uore hámla goijjé dé mamela loiyóne Yuropor torfóttun Raciyar uore telor pabondi lagai zaibou bóliyo hoiyé. Yián óiye dé Reuters riport. Nepalor cóor Kathmandu hoódde zaga yíanottún 22 zon manúic loiyóne plen ekkán sófor gorí biccór mazé Iwara hoódde far íbar mazé mousumor hálot hóraf óiyone plen eksiden ói 22 zon maincór bútottún 14 zon maincór lac lot faiyé bóliyo Nepalor militarir torfóttun hoiyé dé asé. Plen yían becá-becí mozbutor sáñte uçódde thaimor mazé Iwara hoódde zaga yían far becá-becí usol ónor zoriya plen eksiden óde híyan zana giyé bóliyo Nepalor torfóttun hoiyé dé asé. Plenor fúañti zadde ére baár decór manúic óiye dé Indiyar sair zon, Jarmanor dui zon asé bóliyo zana giyé. Bar bar zaga yíanor mazé becá-becí plen ókkol eksiden óde héndilla hálotot zana giyé bóliyo hoiyé. Manúic ziín niki zohóm loi gáli asé dé hítararé dabai cúru de héfazoti entezamot asé bóliyo zana giyé. Yián óiye dé Nepal riport. Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ji, hás gorí añár morad báiyain, zedún bidecót báiyain ókkol asé, ín beggúnore añár torfóttu salam. Hás gorí añára yommáre duwámula fua loi, ar uggúa añárar bóin, bóinaindór boiccá. Hás gorí héndilla uggúa bóin loiré házir óiyi, e bóinnuwe ki hoódde, ki nohoódde, añára detailor sáte fúni saiyúm, fúni sai baade buijjí de. Añára de accíl video gán fottí zone saiyúm, fottí zone sai baade, incáallah, añárar bóin yián monzulul moksód Allah, mane de accíl fottí zone Allah fura goré yó dói dekíle, mane de accíl fottí zone fura gorí féla gorí ummid acá goijjúm. Hás gorí añárar bóinottú fusár gorí saiyúm, keéne diyan. Toi bóin, iín onor fuain niki? Ekká dhoóñr gorí hoiyó, iín onor fuain? Toi onor fuain keéne de, one ki mojbur óiye de, añárar báiyaindóre ekká detailor sáte zano. Ekkán beci biyaram, añáttu ekkán biyaram óiye, pet háraf óiye, uggúa fua loi. Toi dabai ocúd gorí no farir, toi háilo no farir. Yíanolla bóli mojbur hás gorí tuáñrar hañsé aiccí. Tuáñttú fua hoó asé? Añáttu sairgúa asé. Sairgúa asé, iyót duwá asé, ar duwá hoçé? Górot. Górot. Toi mane de accíl? Ar duwá fannát zaiyé de. Duwá fannát giyé. Toi mane de accíl, tuáñr fuaindór baf nái? Nái, mora de. Malaysia zadde héçe dóra háiba de mari félaiye buli hoódde fúni. Ar Malaysia zadde hoódde héçe, héçe fúni mane de accíl mora giyé hoódde fúni. Toi tuáñttú sairgúa mula fua loi ehón duk for héni. Beci duk for. Toi tuáñttú ziyán niki ekkán operation goijjé buli hoór, añára ziín niki bidecót así, hítara añárar bóin ibá hoitó saádde, mane añí sairgúa mula fua loi duk faidde, ekkán gór nái, ekkán bari nái, honikiyé nái. Hás gorí aijja de accíl añí operation ziyán goijjí, operation gán keñsa óiye de, elaj gorí no faredde, bidecót asé de báiyaindóre añí buzá zaiyóre kessú fuicá añáre modot goillé añí faiyúm, héndilla hoiyóre añárar bóinne ummid acá gorí Muhammad Shakir báiyor héçe aiccé. Hás gorí añára dase ki en hoilé, añára operation goijjé dé añárar fordar bútore maa bóinain táke dé, endilla ekkán maa bóin, aijja añárar bóin, onorar bóin, onorar maa, añárar maa. Toi endilla fottí zone kucíc gorí mani dase añárar bóinor monzil moksud fura goijjum. Toi añára gaa gaa ehón ekkána gorí daháiyum, onora mani dase biccác no zaiba, onora dil etminan no óibo, yíanolla bóli añára gaa gaa daháiyum. Toi onora zon foti foti sairgúa mula siyon fuaindor uzu sai babo zodi añárar bóinor e arossán dase onora kobul goríba bóli umid acá goijjum, incállah. Sai ekkána sára bóli añára mani dase lekin ejara tuáñttu ziyán operation goijjé, operation beci no, beci no dilo. Ayo, guri bolo. Toi hás gorí báiyain, añára ehón beci no dahái, añárar maa bóinain de fordar bútore táke de, yían fottí zone zane. Toi babo zodi mojburor hálot óile babo zodi dahá foijjé kini gorí. Toi onora añára dase tinna sairgúa mula fua loiyóre, bisiri uwá keéngorí hálot óile babo zodi dahá foijjé kini gorí. Toi onora añára dase tinna sairgúa mula fua loiyóre, bisiri uwá keéngorí soler. Añárar bóin óite bodac gorí no faittom. E siñor fuain inore matár uttú nesi busi loile Allah razi óibo fallan, Allar razi gorí jonnot zaibar jum fallan. Héen gorí añára fottí zone incállah báfi zaiyum. Toi tuñí Cáker báiyor hañsé aiccó deri ni ene? Hé? Cáker báiyor aiccó de kiyólla? Añáttu ehón 10-15 lak lage dabai goittí. Te añáttu ekkán táibolla gór nái, zaga nái, fuain hoddúr bizi bizi, zannat tannat fori táki dí re bái. Toi Cáker báiyore tuáñra maincé dahá giyé dé ri? Ji, Cáker báiyore héra za, Cáker báiye endilla modot gorí fare. Añí hoiyé tuáñr hañsé aiccí re bái. Toi hás gorí bái, añára endilla aziya añárar fuainde kála kála gorédde, añárar fuainde endilla bamma dakedde. Aijja itarar gín hondilla hálotor mara asé, endilla hoiyóre añára fottí zone kucíc gorí saiyum, endilla maa bóinain igínore modot goríbolla bóli. Tuñí dua goríba né? Incállah añára zeddúr fari eddúr kucíc goijjum, barar Allar hátot ni. Toi Cáker báiyor hañsé aiccó, Cáker báiye ehón onore aiccó de yíanor mare onottú tokolif no óiban saika bara, mottú zeddúr fari heddúr añí tuáñre dim né. Barar Allah zodi mani dase honó báiyain zodi de dekíle incállah tuáñre endilla hátot dórai tiañ bidiyo gorí báiyaindor hañsé foóñsa goríba ni. Dua goríba dire né? Ji, cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Arkan Times sóiya bekkúnore dilottún cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.